Zašto žene imaju toplije srce od muškića? Svito moj, mogu ste odavno zapaziti jednu osnovnu stvar kad nešto piše. Uvijek se sjeti naši stari i njihove mudrosti. Zato uvijek poslušaj starije, jer su mudrost skupljali iz znoja i zemlje koja je ranila. Zato slušaj starije i nemoj se kobačiti ko sam ti jasan. Nisam ni u 5 imali misa tipa sinko, ni ti se niš koriste ako ni naš neko. Uvijek su kao papagaji ponavljali, bez muke nema nauke. Po meni imaju pravcu. Ma i opet, kad se sve zbroji, danas se niko ne štivi ni 0,01% ako se niči. Ja to vidim kada sam dobio oči od urla. Dragi moj svijetu, vidim da niko ne trpne oko, što meni malo pa noge trokiraju. Nema svit kunta. Sve mi sad pomalo strah da će me sutra uvati u kolu. Pa se sprda s menom, kad mi bude do sad. Koji je to jad? Danas kad se ne može biti ni približno pametan, kao pri pametno didovo, šta hoće reći oni protrka iz prosjaka i sinova, što je kasnije postao još pripametniji. A neki će reći, ako to kaže, ne možeš, točka. Kako ćeš biti pametniji? Da imaš glavu ko pol kugle zemaljske, ne možeš biti pametniji od stričaka. Po cijele dane ne radi ništa. Samo u ladovinu ništa googla i sve zna. Neka mi sad kažu da ova boleta greje naprijed. Da smo kao pripametni, a mi jadči u rikvijerica. Još pripametno didovo nismo uvjetni, koji su to moždjani bili. I sad će mene danas uvjeravati da vidimo naprijed. Svito moj, počeo se izmišljati hladnu vodu. Opake sto riči. Mogu li odjedan dalje izglasati lov na viščice, pa ti imala taj na lonču. Ti ćeš meni da su oni prije 100 godina pametniji od nas. Ovo zadnje o viščica i o lomači, to se meni malo zaletilo, ponijela malost. Gdje sam ostao? Htio sam se pametim. Sad ćemo se osvrnuti na ono bitno, na srž problema. Na moje noge što su počeli trokirati, a sad su stale, kopale se ko Margareta. Ni da mrznu. Kad Margaret dođe da se mosta i zaprije prije nogama, nema dalje. Eto svito moje, tako ti je to sa mojim nogama. Išao sam na obilježavanje proslave 10. godišnjice udruge branitelja Domovinskog rata Zagrebačkih vrasa i nekako pri kraju posjetim počnu otkazivati noge.
pošao sam računam dok drženje dođe do tramvaja. Ma sam došao do ograde i još mi je trebalo neki pol sata da priđi preko ceste do tramvaja. Gdje je Boga je ukinu. Rekao na šta je svijet, ni makac, mnogi otkazalo. Daš se klajo, ograde, pa će popušta ručno u auta. A dok neće stupirati, valjda neko, ne valjda će neko dat ruke pa ne dođe prije do tramvaja. Mi su svjetski ljudi, kulturni. Nemaju bi nijak konta. Ma i riječ trokiraju. Stopija jednog gospodina. Ona stane. I ona se siti za ženu, ti je kuplju kruva. Stegne ramenima i ode. Ovi s autima više prate signalizaciju, znakove, da ne bi bilo stop, pa me uopće ne vidi. Idu trojica, računa sad ću njih zaustaviti, sad ću reći, sad ti pomoć, više ja, što mogu jaže, ali nije nikak glasnoća. Ona 3 dadoše gasa, pa još potrkaše brže. Ante zim, kad je stisla, bit će im hladno, pa su poletili se zagrijeti. I da ne dužim, mene tu ih nekako sve to završi nekako sa happy endom. U susret mi dolazi jedna žena i šuškajući nju isto pokušava dostaviti. Žena staje, vidi da nešto nije u redu, odmah vidi se da je iz aviona. Kad je skužila da ne mogu se pokrenuti, alarmirala je i žive sve, žive mrtvo. Stiže limuzina. Naravno, pukao sam 160 na 100, emocije se mišaju. Suze kaplju, srđbe, osjećaj. Sad počinje operacija pod nadzorom, uđu u auto. Ti obace noge. Dobro, došao sam kući, ali ne kao oni jaci pješke, nego kao direktor na zadnje sjedište. Neki biće još kupuju štut, žene što zaboravila. I onda mi se kuću pala svijeća, zašto su žene teplije od muškića. Brate, žene podare se svačim. I na kraj krajeva u Božijem stvaranju svijeta i žena je po vrhu piramide, točka na i, ono kaže zadnji trenutak, zadnja, najvažnija karika u stvaranju svijeta je žena, majka. Ima po svega, ima sisu na kojoj smo svi od rana, a brate, i ta sisa pokriva srce, pa je to srce nekako teplije. A šta ćemo mi muškići? Nemaš ništa, srce odmah hladno, kada je zima, stisne se, nema biti toplo nikako. Zato je žena toplija i više hoće pomoći na muški. Živjela žene i pravilnost Božja, neka je Bog blagoslovi. To je to. To je za osobe sa posebnim potrebama. Tako.